Республикӑра иккӗмӗш хут ӑслӑлӑхри хӗрарӑм сӑнарӗ конкурс иртрӗ. Унта тӗпчев, ӑслӑх тӗнчинче палӑрнӑ хӗрарӑмсене вунӑ номинацире палӑртрӗҫ. Ӑмӑртӑва Раҫҫейри ҫамрӑк тӗпчевҫӗсен Чӑваш Енри пӗрлешӗвӗ йӗркеленӗ. Кӑҫал унта телей кайӑкне тӗп хуларан ҫеҫ мар, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Канашра, Ҫӗрпӳре, Вӑрнарта пурӑнакан ҫамрӑксем те шыраса пӑхнӑ. Ҫӳллӗ кӗлеллӗ пушмаклӑ, яштака пӳ-силлӗ, сарӑ ҫӳҫлӗ пикесене ӑслӑлӑхпа ҫыхӑнтарма йывӑртарах. Анчах та Ольга Ергунова йӑлана кӗнӗ ҫак шухӑша пачах хирӗҫлет. Вӑл технологипе управленийӗн регионти институтӗнче пӗрремӗш проректор пулса ӗҫлет. Тӗнче шайӗнчи конференцисемпе тӗлпулусем ирттерет. Пӗрмай пӗлӗве аталантарма, тавракурӑма пуянлатма тӑрӑшать. Ҫав вӑхӑтрах строительство усламӗнче хӑйӗн ӗҫне йӗркеленӗ. Шупашкара илем кӗртес енӗпе тӗрлӗ проект хатӗрлес ӗҫре Унӑн тӳпи пысӑк. Унра чун пуянлӑхӗ, ҫепӗҫлӗх, сӑн илемӗ тата ӑс-хакӑл пуянлӑхӗ пӗр тӗвӗре ҫыхӑннӑ. Йывӑрлӑхран хӑрамасӑр вӑл хӑюллӑ малашлӑха тинкерет. Ӗҫтешӗсем те ӑна ылтӑнпа танлаштараҫҫӗ. Ирхине ӗнтӗ саккӑра эпир пуҫтарӑнатпӑр ӗҫе. Вӑл питӗ хӑвӑрт ӑс-тӑнпа ӗҫлекен хӗрарӑм терӗм. Ҫийӗнчех мана куҫран пӑхса хӑнланать мӗн тумаллине. Мана чӑнах та ҫак хӗрарӑмпа Оргетитӑнпа ӗҫлеме питӗ ҫӑмӑл. Ҫакӑн пек хӗрарӑмсен ҫинче тӗнче тытӑнса тӑрать тесе каласшӑн. Куҫ ан ӳктӗр те шаккаса калам-ха. Ольга конкурсра кӑҫал ӑслӑлӑхри бизнес-леди ҫӗнӗ номинацире ҫӗнтерчӗ. Пӗлтӗр те ҫак конкурсра ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче пулнӑ. Вӑл кунта хутшӑнса Европа ҫамрӑкӗсемпе туслашасшӑн. Ольга пек маттур пикесем республикӑра татах пур. Пур утмӑла яхӑн ҫын хӑйне ҫак тупӑшура тӗрӗслеме кӑмӑл тунӑ. Вӗсен унта хутшӑнма 20 тӗрлӗ ыйтӑва хуравласа анкета ҫырмалла тата ӑслӑлӑхри общество пурнӑҫӗнчи хастарлӑх ҫинчен пӗлтермелле пулнӑ. Монографи хатӗрлекенсене, грант проекчӗсене пурнӑҫлакансене, патент ҫирӗплетнӗ маттурсене балсем тӑрӑх хакланӑ. Галина Александрова ҫамрӑк тӗпчевҫӗне Чӑваш Енре техникӑпа ҫыхӑннӑ ҫынсем пӗлме тивӗҫ. Вӑл ӗне ҫуне уҫламалли хатӗр ӑсталанӑ. Йывӑрлӑхсем пур. Мӗнле йывӑрлӑхсем? Вӑхӑт. Нумай ӗҫлеме вӑхӑт кирлӗ. Вӑхӑт вӑл час-часах ҫитмест. Пирӗн ҫемье, тӗллев тата кӑмӑл пулсан веҫ пулать эп шутлатӑп. Ҫут ҫанталӑкӑн черчен пайӗ ӑслӑлӑхра ҫитӗнӳсем тунишӗн вӗрентӳ министрӗ те савӑнать. Пире савӑнтарчӗ ҫак хӗрарӑмсен шутӗнче ача ашшӗ-амӑшӗсем ҫемье туса хунӑ, ҫемье туса хунӑ ашшӗ-амӑшсем те пурри, амӑшсем уйрӑмах савӑнтараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн шанӑҫ пур, ҫавӑн пек ҫемьесем пулсассӑн, ҫавӑн пек ӑслӑхпа чӗпчем ӗҫӗсем тӑвакан ҫынсем, хӗрарӑмсем пулсассӑн чӑваш наукин, чӑваш ӑслӑхӗн малашлӑхӗ пур тесе калас килет. Мала шанатпӑр, арҫынсем те ку ӗҫе хутшӑнаҫҫӗ тесе. Чи ҫамрӑк ҫӗнтерӳҫӗ Оксана Бардасова Ҫӗрпӳ районӗнчи тӑххӑрмӗш класра вӗренет. Вӑл «Эпӗ асамҫӑ мар, вӗренетӗп ҫеҫ» номинацире мала тухрӗ. Конкурсра хутшӑнакансене асӑнмалӑх парнепе савӑнтарчӗҫ. Чи хакли вара пурте лайӑх кӑмӑлпа саланчӗҫ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика.